hay temas que yo ya manejaba. De eso hay muchísimo que yo lo tengo básicamente en una funda, como quien dice. Yo digo, vamos a ver, ok, de este yo me acuerdo, vamos a darle. Okay. O si no, a veces me llegan así de relampagazo y yo digo, cónchale, tal vaina. ¿Por qué será? Vamos a investigar. GPT, vainita, cuestiones. Bárbaro, sí, está bueno. Yo lo entiendo. Sí, yo creo que yo lo entiendo. Déjame tratar de explicarlo de 3 formas diferentes. A ver cuál me gusta más. Esta, no. Esta. Está buena, pero no es para todo el mundo. Entonces está bien, vamos a poner lo que esté para todo el mundo. Exacto. Aplatanado. Fum, fum, pam, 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 pam. Nítido. Vamos a darle. Sí, no, tiene que sonar así, porque si no hace fran, pam, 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 no queda igual. No, porque si fuera de que fu y ya, eso no sí, sirve. no. Ahora, fran, pam, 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 pam. Ahí es hace que cuadra. La vida tiene que tener efectos especiales. Sí. Claro. Para algo se inventan el Foley en el cine. Sí, nosotros somos los dominicanos también hacemos mucha onomatopeya. Que, pa, pa, pa. Tú haces can, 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 y tú, pa, y tú Y le dio llegas. bim, bam, bim, bam, Bim, bim, bam. bam.